everyone, welcome to another episode of CryptoTalk, where we invite a special guest onto our show each week to share a little bit more of their knowledge on the blockchain and crypto industry. So today, we are very honored to have Kenichi Hamasaki from QURAS, and he's a co-founder over there. Hi Kenichi, welcome to our show. はじめまして、私はQURASプロジェクトコーファウンダーの濱崎健一と申します。私は日本で生まれ、平日は東京、休日は沖縄で過ごしております。ちょっとストップしてください。Nice to meet you, Kenichi. Thank you for taking time out to come onto our show. We really appreciate having you onto our show. And you are our first Japanese guest on our show. We are very, very honored to have you on our show. Thank you. Thank you. Thank you. 私プロジェクトの傍らですね、大学の講義とか、教室でのセミナー、Zoom などを通して日本人のブロックチェーンに対するリテラシーの向上などの活動も行っております。本日はよろしくお願いいたします。I can tell that he's very good at a presentation from his speech, and I think it's a really good thing that he's sharing his knowledge on the blockchain industry to the people of Japan, because they may not have an understanding of the blockchain industry, and it's great to have someone like Kenichi who is educating them on all the pros and cons as well. So moving on to our next segment of our show, where we will pick a topic to talk about. And coming from Kenichi, he's from Japan. Let's hear it from him. What topic would he like to share with us today? そのトピック、その日本の規制ですか。ブロックチェーンの基本的な特性についてちょっと話して、で今日本で使われているブロックチェーンの活用事例をちょっとお話ししようかな。全株式会社から許可もらったので、そこのブロックチェーンの活用事例をちょっとお話ししようかなと思ってたんですが、日本人自体がブロックチェーンについて、あまり慣れていないというところがあります。で、面白いマーケティングを行っているプロジェクトがありまして、ベーシックアテンショントークン BAT ですね。これはどういうトークンなのかって言ったら、ブレイブっていうブラウザがありまして、でこれは Chrome よりも早いブラウザで、これを使うことによって CM をカットすることができる。CM？ それを CM を CM です。YouTube とかの。でこれをカットしなければ BAT というポイントがもらえます。その YouTube の CM をカットしなかった人には BAT というポイントがもらえます。でこの BAT というポイントはビットフライヤーという日本の取引所でビットコインと交換、現金と交換することができるということです。で日本人は何も知らずにそれをブロックチェーンということは知らずにただポイントをもらってそのまま取引所で換金をしているという現象が起こっております。なので、日本人は、結局自分が何を取引しているのかもわからないままベーシックアテンショントークンを現金化をして、そしてそのまま口座に入れているというのが現状ですね。そのマーケティングは、なかなか面白いんじゃないかなというふうに僕は思っております。JavaScript の、創業者が手掛けているコインなので、結構注目してるんですけど、そのマーケティングは日本人向けにしては成功してるんじゃないかな。Why do you think that not many people know about blockchain? Is it because there's nobody talking about it, or is it because nobody wants to talk about it or dares to talk about it, or just that nobody's interested in it? No. Of course, the many people knows Bitcoin or blockchain as the word. But they don't know how to. A lot of people don't know how to use or something. Yeah, that is the problem. They don't know how to use, like in terms of like exchange, like but, foreign exchange. Much growing than before. Okay, so in the recent years, it has been better. It has been growing slowly. Yeah. But need some time for the education. Okay, I get it. So it's still a bit slow, but the growth is still steady. It is still growing, and there's room to grow in the future. Is that right?
Then what about in terms of government wise, is it very restrictive in Japan for blockchain users or even for blockchain project founders like Kenichi himself? Is it very restrictive for them, or is it a free reign? 規制のところにおいては、やっぱり一番の日本のボトルネックっていうところは、やっぱり金融庁なので、基本的に日本で、例えばブロックチェーンプロジェクトをやるにおいては、その金融庁の監視下の下で、いろんなことをやっていくしかないということですね。で、今、我々のような匿名性のスマートコントラクト、日本は匿名性においては、まだあまりいいような印象を持たれていないということですね。やっぱり結局、匿名性って言ったらイコール、何か例えばマネーロンダリングであるとか、いろんな風な見方がされているんですけれども、僕たちの視点はちょっと違くて、だからそのブロックチェーンっていうものは全てをパブリック、パブリックなブロックチェーンっていうものがやっぱりそこに価値があるってみんな思ってるんだけれども、でもやっぱり使う側においてのプライバシーっていうのがやっぱり必要だと私は、我々プロジェクトは思っております。なのでこれからの時代っていうのは、匿名性イコールマネロンではなくて、匿名性イコールプライバシーの部分に、視点を置いて、これからやっていければなというふうに考えております。その日本の規制っていうのは、日本人自体があまりブロックチェーンに対して、不慣れですので、あまりプロトコルで勝っている方がいなくて、先ほどもお話しした、BAT においてもサービスでみんな買っているような状況で、誰もプロトコルを見ていないという状況です。なので、日本がですね、これからブロックチェーンにおいて、興味を持っていくっていうのは、また3年、4年、5年、結構後になるんじゃないかなと思います。で、その後に、どんどん日本の規制、法律を整えていくのかなというふうに思っております。Okay, understand. Yeah. So does that mean that us as a foreign, let's say for a foreign exchange, not just Bybit or any other exchanges, for a foreign exchange, will it be difficult for us? I know he mentioned earlier about foreign coins because they may be like scam or fakes. So that is something that the government is worried about, correct? Which is why there's very strict regulations in Japan. But what about for exchange? Like maybe for ourselves, MEXC Global, we are a foreign exchange. What would it be like for foreign exchange in Japan? MEXC is very famous in Japanese market. Formerly known, people is called matcha. Yes, correct, matcha. Matcha, calling matcha. So in our image to the MEXC, matcha is very good at marketing, and they provide good IEO. This is the image to the MEXC matcha. I see. Thank you so much for your faith in our exchange and all the good reviews to our exchange. So I think we more or less have a good idea of what Kenichi's sharing session about this topic on the blockchain scene in Japan is all about. I think we've gained very good insights to know a little bit more on the blockchain industry in Japan. We now have a better understanding of the market in Japan as well. So now I would like to move on to the next segment of our talk show, where I want to know more about QURAS project. What kind of plans does Kenichi have in the pipeline for the QURAS project, and any milestones that he has planned for the project to achieve? まずQURASのお話をさせていただきますね。QURASのブロックチェーンはもともと ERC20 で2019年10月にリスティングされておりましたが、2020年12月にメインネットローンチですね。お願いします。So within 1 year, it has came out on the mainnet. OK。匿名性スマートコントラクトのネイティブチェーンへのトークンスワップを行っております。でQURASチェーンの特徴についてこれからお話ししていきたいと思います。まずですね、QURASの特徴としては、匿名送金ですね、QURASの。でトラステッドセットアップされた GK スナックス
による匿名送金とリング署名による、匿名送金が可能となっております。で、次に肝の部分なんですけれども、ライブラリ機能っていうものは実装しておりまして、例えば他のチェーンでもQURASチェーンを通じて匿名処理を行うことができるということです。例えばBTC でも、QURASチェーンを通じて送金をすることによって匿名処理をすることができるというこのライブラリ機能ですね。Okay, so does it mean that like the origin of where this transaction is from is hidden from the public? Yeah. Okay, that's very interesting. A very interesting part of the project is like a smart contract, right? Yeah. もちろんDeFi などの資産でトランザクションが心配なユーザーとかも、QURASチェーンを通じて匿名性を保護することができるっていうことですね。So in general, in a sense, if you are a whale, if you hold large amount of such tokens, you wouldn't want people to know who you are. So you need this technology to sort of, in a sense, to hide, right? Yeah. Okay, that's very interesting to know. And is QURAS the first project in Japan to succeed in these developments, or have there been other projects as well? いや、ないですね。日本ではQURASプロジェクトがこの匿名性の独自ブロックチェーンというのが初めてですね。So QURAS project managed to solve a problem that most Japanese users would face. Yeah. That's very good. That's very impressive. Yeah. He's also mentioned about the story of the Apple people. Then we can provide the services to store the data through the the storage services. Understand. So this in a sense, this distributed file storage, you will need to pay XQC QURAS tokens to upload the files on it, right? But you can store these files on the blockchain through the torrent network. Yeah. Okay, so that is in a sense a better, a safer way to store data, right? Am I right to say that? Yeah. Okay, so he wants to share one more thing. The QURAS team is developing NFT market with other teams. Oh. Yeah. So it concerns then the one point of the QURAS protocol is the gas fee is very cheap. Okay. But if you use Ethereum for the NFT listing, you have to pay 90 USD today to list on OpenSea. This is a gas fee for the NFT meeting, NFT token meeting. Oh, that's just solely for NFT. Yeah, but it should be multi-chain. I see. Okay. That's good to know that the gas fees are low. I think high gas fees are always a user's concern. Nobody wants to, whenever someone sees a high gas fee, they get turned away from the transaction. So I think it's good to know that gas fees are low. Yeah. I think in today's term in a blockchain industry, privacy is very important for users as well. Given that blockchain is supposedly very private and also in a sense it's transparent as well. But in terms of user privacy, I think it's very important to be aware of and to have such a project to be able to cater to this purpose. Okay. How about this QURAS project? Has it been listed on any exchanges? And what other expansion plans does QURAS have in mind for expanding down the pipeline? Which countries or markets are they looking into? 取引所の動き、それはですね、今私QURASプロジェクトの方で、今ホルダーとかコミュニティとかいろいろ抱えておりまして、こちらの方今QURAS
XQC コインっていうものがまだリストされてないんですね。一応リストしようとしてるんだけどまだされてない状況ですので、そうなった時に、例えば新しい取引所が決まったところで、そこで皆さんフォルダーとコミュニティを全部そこで、まずアカウントをまず作成していただいて取引をしてもらうと。でさらに僕たちの SNS、そしてそういった、関係を使ってどんどん広めていくっていうことをやっていきますね。僕たちの、プロトコルは先ほどもお話しした通り匿名性のスマートコントラクトの部分でやらせてもらってますので、これからのブロックチェーンを使った企業っていうのが、これから日本もですね貿易で今そのブロックチェーンを使った企業っていうのがありまして、その全株式会社っていうんですが、これから今QURASが関わろうとしているんですが、こちらはトレーサビリティシステムを使って、国際 EC、越境 EC を行っております。そして、そのブロックチェーン、貿易にブロックチェーンを入れることによって、発信元と、そしてこの経路、すべて証明することができるということで、なので日本のものであるということを確実に証明することができる。ただし、ここに一つ問題がありまして、その問題っていうのが、結局、受け取り側の個人情報もすべて公開してしまう恐れがあるということです。しかし、そういった個人情報の公開というところも、僕たちの匿名性のスマートコントラクト、QURASチェーンを使うことによって、匿名処理をすることによって、その問題は簡単に解決していくことができる。なので、これからの貿易とか、そういったところにおいて、僕たちの匿名性のQURASチェーンが活用されていくのではなかろうかというふうに思っております。とにかくブロックチェーンっていうものは、リスティングをしてそこで取引をされるだけのものではなくて、使われることによって意味があるものだと僕は思っておりますので、QURASプロジェクトはこれからどんどん社会実装の方を進めていきたいなと考えております。Yeah, I think it's good to know about real use case that are using QURAS technology in their use in their cases, in their real use cases right now, and not just trading on exchanges. So it's good to know that Zen Corporation is a partner with QURAS, I assume, right? It's a partner to QURAS, and it's adopting this QURAS, this blockchain technology to secure their transactions, or to secure like what you mentioned, the tracking in terms of like addresses and stops along the way. It secures the privacy of such data. さらにアルゴリズムはプルームオブステークを使っておりますので、なので1ブロック生成る18秒ごとにホルダーはガスを手に入れることができるっていうことですね。補足でした。Yeah, so in addition, people can stake XQG by holding XQC in every 18 seconds. That is an interesting staking detail for QURAS. Yeah. So now moving on to the next segment of our talk show, we are going to do a giveaway. So Kenichi has prepared a question to ask all you viewers out there, and we are going to award 4 + 2 people to win the QURAS token. So Kenichi, what is the question you have prepared for our viewers today? 今後リストアップされるネイティブ XQC をQURAS ウォレットに保存すると18秒ごとに何が増加しますか？ 1. 体重 2. ビットコイン 3. XQG 4. XQC どれでしょうか？ Okay. So for all our viewers out there, if you listen to our interview earlier on, you would be able to catch what Kenichi has said. So I will repeat the question again. The question is, what will increase every 18 seconds if the native XQC is listed from now on and are stored in the QURAS wallet? Number 1, weight. Number 2, BTC. Number 3, XQG. And number 4, XQC. So all the viewers out there who are watching this video right now, leave a comment in the comment section below with the correct answer. And we are going to pick
6 lucky winners to walk away with XQC tokens. Okay, so this brings us to the end of our interview session with Kenichi from QURAS. We are very, very delighted to have Kenichi on our show today. And it's been a pleasure speaking to Kenichi and also our dear translator at the bottom of the screen. Thank you both so much for your time taken to come here tonight and to share all about QURAS with us and to share about the blockchain industry in Japan. I think it's been a really, really great and informative session for all of us out there. So for all you viewers out there, once again, if you have gotten the question and you would like to participate in the giveaway, don't forget to leave a comment in the comment section below. We are going to leave all the links in the description box below. So go check out QURAS project and join in the community, you know, be part of their community. And I'm sure it's a great community to be part of. Okay, thank you. Thank you so much for coming on to our show. Okay, thank you. Thank you. Bye-bye. Bye-bye.